Radio Tiziri. Tasaɛet attan d 7:08 dqayeq di Radio Tiziri. Imsebliden n temseblidin, anda ma tellam, azul yark fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer Radio Tiziri. Akken d-teslam ihi tidwilin i d-iɛeddan sɣur Lila yak Fazia. Tadwilt-agi mi la tettḥessisem si zik ar tura, ma ad nesɛeddi-t lweqt ilhan. Ẓriɣ mazal ixef useggas neɣ aqerru useggas, gar-aneɣ akka 3 ayyam, 4 ayyam, ad yili ad nesserbḥet la bonne année neɣ aseggas ameggaz i widak yakk i yellan, i ixeddmen akka aseggas imaziɣen. Ma s ttawil-agi n l'internet, donc, ad tettḥessisem i Radio Tiziri avec le www.radio-du6tiziri.com. Uṭṭun n usiwel neɣ nnumru n tilifun n usiwel, ilem 1 77 14 24 16. Inebgi n lḥerma n tmeddit-agi ad yili d Lewnis Ayt Mengellat. Ad yessurfen kan imsebliden-nneɣ ur nesɛi ara lweqt bac ad aɣ-d-siwlen ɣer uṭṭun n usiwel neɣ isteqsiyen, imi la yettheggi, gar-aneɣ akka ssmana ad yili di le Grand Zénith, bac ad ixdem tameɣra-agi n 50 sna n ccna. Donc nefka-ak kra kan isteqsiyen daki di Radio n Tiziri. Inna-yaɣ-d belli ad d-yuɣal s lferḥ d ameqqran ɣer Radio Tiziri ass-nni, ad yili ɣer ɣur-wen, ma tebɣam ad t-id-testeqsim, ma tebɣam ad as-d-tefkem isteqsiyen. Donc, ad nelli l'antenne téléphonique i yimsebliden yakk i t-iḥemmlen, que ce soit dagi di Fransa, neɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. Qqimet-d ihi yid-neɣ si tura alamma d 8:30. Ur tettut ara ddabex uḍar, hat Amɣid yewwi-yaɣ-d kra isallen f ddabex uḍar. Akken d-qqareɣ, neḍmeɛ ihi ad nesɛeddi-t lweqt yelhan yid-wen. Acḥal i hedreɣ fell-am, d tizlit tamezwarut sɣur Lewnis Ayt Mengellat. Acḥal i hedreɣ fell-am uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Acḥal i hedreɣ fell-am uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Ma walaɣ-kem twenseɣ, tḥeqqeɣ yid-m telliḍ. Mkul aḥbib as-alseɣ, seg wakken i di-terḥiḍ. Ma walaɣ-kem twenseɣ, tḥeqqeɣ yid-m telliḍ. Mkul aḥbib as-alseɣ, seg wakken i di-terḥiḍ. Lukan d sseɛd i kesbeɣ, ad iliɣ d win tebɣiḍ. Imi d zzher nnuɣeɣ, aql-i seg widen tenɣiḍ. Lukan d sseɛd i kesbeɣ, ad iliɣ d win tebɣiḍ. Imi d zzher nnuɣeɣ, aql-i seg widen tenɣiḍ. Hedreɣ a Wezna fell-am, uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Acḥal i hedreɣ fell-am, uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Twezneḍ yewzen yisem-im ɣur win i kem-id-ixelqen. Muqleɣ ger tezyiwin-im, siwa kemm i d-yufraren. Twezneḍ yewzen yisem-im ɣur win i kem-id-ixelqen. Muqleɣ ger tezyiwin-im, siwa kemm i d-yufraren. Deg wul lxeẓra n wallen-im, tecba rrṣaṣ d-iffalen. Nṭerɣ ddnub i yiri-m, ḥyu-d layas yemmuten. Deg wul lxeẓra n wallen-im, tecba rrṣaṣ d-iffalen. Nṭerɣ ddnub i yiri-m, ḥyu-d layas yemmuten. Acḥal i hedreɣ fell-am, uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Ḥemmleɣ Ḥemmleɣ ṣṣut n ṣṣut-im, ay ul-iw i tettɣaḍeḍ. Ḥemmleɣ ad ẓreɣ awal-im, ɣas ulukan di lkaɣeḍ. Ḥemmleɣ ṣṣut n ṣṣut-im, ay ul-iw i tettɣaḍeḍ. Ḥemmleɣ ad ẓreɣ awal-im, ɣas ulukan di lkaɣeḍ. Ḥemmleɣ ad waliɣ udem-im, kemm usmi ad i-d-tfekreḍ. Ḥemmleɣ ad bedreɣ isem-im, deg imi ur yuzzil wayeḍ. Acḥal i hedreɣ fell-am, uqbel ad hedren wiyaḍ. Acḥal ḥkiɣ ɣef ṣṣifa-m, walaɣ-kem ur di-twalaḍ. Acḥal i hedreɣ fell-am, uqbel. Radio Tiziri. Ma nmuqel abrid i d-nekka, s nnehtat i d-nettmekti, s nnehtat i d-nettmekti. Ɣas di ẓẓur i d-nɛedda, idel-it ucebbeḥ n temẓi, idel-it ucebbeḥ n temẓi. Ay agala di tnafa, di la t-id-nettemlili. D ayen ḍran yid-i leɛca, mi tekla targit yesɛi. Akken d awen-d-nniɣ ihi, inebgi-nneɣ n lḥerma d Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis, azul, mreḥba yes-k, Radio Tiziri. Azul a Ḥamid, azul a yimsefliden. Tanemmirt i tqebleḍ nɛreḍ-ik-id ar Radio Tiziri. Qbel ad nemmeslay, axaṭer ilaq ad nemmeslay ɣef unejmaɛ-agi ɣer Zénith ara yilin le 15 janvier. L'année passée déjà, aseggas-aya, tkecmeḍ ar Zénith et vous avez subi l'opération akken i ẓran irkel lɣaci. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ ma ça va, labas. Ça va, imi nhegga le Zénith nniḍen almi ça va. Tanemmirt. Alors, ass-agi ur nesɛi ara aṭas n lweqt, axaṭer 50 sna ur nezmir ara ad ten-id-nemmeslay deg yiwet n ssaɛa. C'est toute une vie, akken i qqaren s trumit, 50 sna, ilaq-asen aheggi, ilaq-as aṭas i iferḥen. Txedmeḍ tameɣra-agi pour les 50 ans. Nekni ɛqel nefreḥ, mais akken i d-tenniḍ, ahat deg yiwet n taɣect-ik, tinna n 3 ayyam di leɛmer-iw, 50 sna aussi d l'âge. Amek i ten-tḥusseḍ keččini, a Lewnis, bien que 50 sna, il faut les fêter, 50 ans de chansons, mais 50 ans aussi, c'est toute une vie. Oui, c'est toute une vie. Ḥulfaɣ-asen deg yiman-iw. Ma ur ḥulfaɣ ara amek i iɛeddan. Bezzaf i ɣawlen, ma deg yiman-iw, bien sûr. 50 sna d 50 sna, d nnefs n lqern. Nnefs n lqern. S taḍsa, ad ten-id-ddmeḍ akka, enfin, du moins, c'est avec joie. Et aussi, ad txedmeḍ Zénith-agi n 50 sna. Ah, bien sûr. Asmi bdiɣ, a Ḥamid, ur ẓriɣ ara même pas ma yella ad yi-d-iqabel useggas, neɣ ur bniɣ ara, yettsemma ad qqimeɣ di ccna. Nniɣ-as d aɛeddi kan. D aɛeddi, u yerna kečč ur tecfiḍ ara, meɛna gma-k yecfa, akken i nella. Nexdem kan ayagi, nexdem-it kan i wakken nqeṣṣer, i wakken, jamais meḥsub nniɣ-as, yusa-d di leɛqel-iw belli ass-agi ad d-afeɣ iman-iw 50 sna di ccna. Alors, d acu i d-nettmektay, justement, c'est dans les années, c'est 67 i tebdiḍ akka. Mais qbel 67, a Lewnis, jamais steqsaɣ-k-in, qbel ad tkecmeḍ di terbaɛt Imaziɣen, amek i d-tufiḍ iman-ik, axaṭer ur tekcimeḍ ara kan, ur texdimeḍ ara kan tarbaɛt Imaziɣen akka, hat yella avant, amek i tebdiḍ akka, tḥemmleḍ taɣect, neɣ tufiḍ-d iman-ik, neɣ asefru amezwaru i txedmeḍ avant, bien avant le groupe Imaziɣen? Est-ce que Le groupe Imaziɣen, ula d netta yusa-d mbeɛd 67. Le groupe Imaziɣen nexdem-it en 68. D'accord. Uqbel 67, ur d-tewwi ara yakk tedmi-w ad kecmeɣ ɣer ccna. Meɛni taɣect tamezwarut i uriɣ, uriɣ-tt en 66. 66, j'avais 16 ans. Uriɣ-tt, ma ur tt-uriɣ ara i wakken ad tt-cnuɣ, uriɣ-tt axaṭer tusa-d akkagi, tsemma ḥemmleɣ akka, ḥemmleɣ ad sentreɣ akka cwiṭ et tout. Donc xedmeɣ taɣect, mais ur ẓriɣ ara sani ad truḥ. Xedmeɣ s yiman-iw. Et puis, bon, di lweqt-nni, il n'y avait rien de calculé. Il n'y avait aucun calcul. Asmi di 67, asmi mi d-teffeɣ nnuba-agi, nnuba i nebda, nnuba n Crif Xeddam, Iɣennayen uzekka. Ur, amer weḥd-i, amer am nekk, ur ttruḥuɣ ara. Ur ttruḥuɣ, ur cukkeɣ ara ad, meɛni tessneḍ Wahab, le cousin, tessneḍ-t, d netta i d-yi-encouragin, il m'a poussé, irkul, iga-yi ifadden i wakken ad ruḥeɣ ɣer nnuba-agi n Crif Xeddam. U nekkini, bon, si segmi akken, il m'a encouragé, mbeɛd ula d nekkini bɣiɣ ad d-issineɣ ṛṛadyu, bɣiɣ ad d-issineɣ ṛṛadyu, bɣiɣ ad waliɣ Crif Xeddam, bɣiɣ ad waliɣ le poste-nni iwumi nettḥessis, ansi i d as-d-ikka, ansi i s-d-ikka yakk wayen i d-issufuɣ. Donc, on était tous intéressés bac ad nissin ṛṛadyu amek i tga. C'était surtout la curiosité i d-yewwin. Mbeɛd la curiosité-nni, ata aql-aɣ tessaweḍ-aɣ-d ar ass-a. Tira, asmi tebdiḍ tira, donc, di tmurt i telliḍ, di tmurt n Leqbayel? Xaṭi, lliɣ ɛiceɣ di Lezzayer. D'accord. Di lweqt-nni asmi bdiɣ irkul, tamurt, bon, ffɣeɣ-tt-id, sɛeddaɣ isma l'adolescence-inu irkul di Lezzayer. Tamurt almi 70 i uɣaleɣ, uɣaleɣ définitivement. Bṣeḥ ttruḥuɣ, ba taɣect-agi, oui, xedmeɣ-tt di tmurt, mais en vacances, lliɣ di lweqt-nni d l'étudiant, donc mi ruḥeɣ en vacances, xedmeɣ-tt dinna. Meɛni di Lezzayer i ttiliɣ. Di tuɣac yakk i tkelseḍ, i tketbeḍ, la plupart n tuɣac-ik di tmurt, neɣ di Fransa, neɣ di Lezzayer? Ah. Bonne question. Wagi, c'est une bonne question parce que... Est-ce que yella kra n tuɣac i turiḍ daki di Fransa? Llant, aṭas. Llant. Aṭas. Uriɣ partout. Uriɣ même di la Suisse, en 75. C'est anda lliɣ, ur ẓriɣ ara, ma... Donc l'inspiration, l'inspiration avec partout. Tezmer ad d-tas melmi s-ihwa. Elle ne choisit ni le lieu, ni l'instant, ni le, tsemma ulac, il y a pas de, ɛerḍeɣ meḥsub ad xedmeɣ, ad fehmeɣ yakk les ingrédients i ilaqen. Ce n'est pas possible. Ça n'a jamais été possible. Donc, c'est pour ça, ass-agi, ttṛaǧuɣ kan melmi ad d-tas l'inspiration, mi s-ihwa, ma yella ur d-tusi ara, pas de problème. Di tira i turiḍ, turiḍ f tayri, turiḍ ɣef ddunit, turiḍ f tegmat, turiḍ f tsertit, turiḍ plein de textes i txedmeḍ. Anwa i d ak-d-iban yeshel, axaṭer aql ma tettaruḍ, llan ahaqel wawalen, neɣ tiktiwin i tettafeḍ sehlit xir n tiyaḍ. Anti, yeɛni, di tayri tufiḍ iman-ik, di tsertit, di tegmat, deg wacu i tufiḍ iman-ik? Non, ça ne se passe pas comme ça. Non. Non. Xaṭer un sujet ma d-yas, ma d-tas, ce qu'on appelle l'inspiration, ad d-tas sur un thème, sur un thème quelconque. Donc, ad d-tas avec facilité, imiren. Que ce soit un thème politique, neɣ un thème d'amour, neɣ quel que soit le thème, c'est le thème i yettɛeṭṭilen ur d-yettas ara. Mais ma d-yas, ma ifat yusa-d le sujet, ayen nniḍen yeshel imiren. Ur iwɛer ara. Iwɛer, lukan as, je sais pas, llan gad kul yiwen tura amek i ixeddem. Llan kra ttemliliɣ akka yid-sen, agad i yettarun, ad k-yini ad xedmeɣ tel ou tel sujet, ad xedmeɣ fell-as, ad d-aruɣ. Je suis admiratif, axaṭer je suis incapable de faire ça. Ur zmireɣ ara ad décidiɣ akka, ad tketbeḍ, parce que voilà. Mais par contre, ma ifat yusa-d un sujet, yusa-d akka une idée, c'est simple. Mais mi tɛedda daɣen, dayen, dayen. Di 50 sna-yaki, a Lewnis, yella-d lferḥ, yella-d leḥzen, yella-d kulci. Di 50 sna, c'est toute une vie. Est-ce que tferḥeḍ plus ki tḥezneḍ, neɣ xaṭi? Annect-agi iwɛer bac, axaṭer di teswiɛt ideg ara tḥezneḍ, ad k-icebbeḥ Rebbi d ddunit-ik yakk i iḥeznen. Kra i d-tɛiceḍ yakk, ad terreḍ di ṭṭerf, yettsemma d taswiɛt-nni kan i yettuneḥsaben. Ama n lferḥ, ama n, donc, ur zmireɣ ad k-iniɣ, nekk ttmuquleɣ, bon, je suis assez optimiste. Ttmuquleɣ, j'ai une vision plutôt optimiste de la vie. Ben, tura am ass-agi, je me dis, tiens, wwḍeɣ fêter 50 ans, mais c'est pas mal du tout. J'ai beaucoup de chance de pouvoir fêter 50 ans. Je ne suis pas assez optimiste pour croire que je vais fêter 50 ans nniḍen. Non. Il faut être réaliste. Mais le fait de fêter 50 ans, c'est déjà pas mal, il me semble. Voilà. Yella waya. Est-ce que tesɛiḍ, temlaleḍ-d albaɛḍ di la jeunesse, un ami, zik-nni d ameddakel, que tu as perdu de vue, seg wasmi tebdiḍ ahaqel ccna, dans les années 60, 67, 66, 68. Est-ce que ma temmektiḍ-d ahaqel deg walbaɛḍ, mais tu n'as jamais revu, tu n'as jamais entendu, i tḥemmleḍ, bien sûr, neɣ mi d-tɛedleḍ lɛeqliya, neɣ xaṭi? Non. Ce n'est pas possible. Ur ẓriɣ ansi i d-tewwiḍ asteqsi-agi. Meɛni, ma yella wabɛaḍ i ḥemmleɣ i wukud adleɣ, ur t-ttaǧǧaɣ ara 50 sna mebla ma steqsaɣ fell-as. Ad nadiɣ fell-as. Balak il a disparu, balak yehlek, balak yemmut. Donc, ma yella neɛdel, ur zmireɣ ad qqimeɣ ur steqsiɣ ara fell-as. Aṭas i ssneɣ, aṭas, j'ai perdu de vue beaucoup d'amis, c'est vrai. Bon, tagi tudert, hein, tudert, bon, ass-a, ad tɛedleḍ akked wagi, ad telḥum amecwar, mbeɛd iberdan-nwen ad mxallafen, kul yiwen s anda iruḥ. Tikwal, c'est vrai, 10 ans, 15 ans, 20 ans, ur tettemẓram ara. Ça m'est arrivé. Tidet. Ar tura, bon, il y a des gens, llan lɛibad que j'aime bien, ça fait un moment ur ten-ẓriɣ ara. Mais akkagi, seg wass-n ar ass-a, ur cukkeɣ ara. D asteqsi kan. D asteqsi, donc, ouais. Ur nezmir, aṭas i yebɣan témoigner, justement, 50 sna-yagi i telliḍ di ccna, ur nesɛi ara lweqt bac ad ten-id-sɛeddiɣ merra. Xtareɣ-d kra kan deg-sen i yebɣan ad k-srebḥen tameɣra-yagi kan n 50 sna. Lwennas, akken je pourrais dire, même nous, on va fêter ces 50 années parce qu'on les a vécues. On les a vécues ensemble à l'époque. C'est toute une nostalgie, c'est toute une histoire. Et j'espère que, je crois qu'il va faire le Zénith, c'est le 15 janvier à Paris. C'est une très, très bonne chose. Et j'espère qu'on sera présent. Lḥaǧa i k-id-ismektayen. Mačči d yiwet lḥaǧa. Lukan, aṭas, aṭas, aṭas leḥwayeǧ, aṭas leḥwayeǧ i nesɛedda akked Lwennas, des années 70, bien sûr. D asawen, et puis nekker-d irkelli s tuɣac-ines déjà nekkini. Avant de commencer à chanter, j'écoutais Ayt Mengellat. Uqbel ad kmaṣiɣ ccna, nesmeḥsis i Lwennas, tuɣac-is d'ailleurs i ɣ-d-yewwin ar ccna, même nekkni, à l'époque. Et puis, j'ai eu l'honneur et le plaisir de le connaître. Et on est toujours des amis, c'est extraordinaire. L'honneur et le plaisir de le connaître. Bnadem ad d-iweṣṣef 50 iseggasen. D ayen meqqren, d ayen i yesɛan lqima tameqqrant, i wakken ad d-weṣfeɣ u ad d-aruɣ ayen i iɛeddan 50 sna iseggasen, nekk d Lwennas. Aṭas. Akken i d-yenna gma-tneɣ Muḥend Saɛid Fahem, d ayen ur nettwaman ara, ma tamacahut. Ba tamacahut bubbeɣ-tt, d ayen yellan. Mačči d yiwet ad tt-id-iniɣ, mačči d snat, mačči d 10. Atan iseggasen banen-d. Lḥemdullah ya Rebbi, 50 iseggasen-agi, mazal-it Lwennas yedder. Mazal-aɣ nedder ula d nekkni, mazal wigad i t-iḥemmlen i d-iddan yid-s 50 iseggasen, mazal ad d-sellen ar ass-agi. Ad d-iniɣ lḥaǧa, ferḥeɣ, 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 i wakken tameslayt n teqbaylit, tuɣac n teqbaylit, tajaddit n teqbaylit, i s-d-ireṣṣan, i s-d-ifkan ṛṛuḥ, i s-d-ifkan afud i wakken arraw-nneɣ tura, arraw n warraw-nneɣ, ttmeslayen s teqbaylit, s wigad-agi akk i d-icban Lwennas, niɣ d wigad i d-icban Lwennas. Xaṭer Lwennas mačči d amezwaru, Lwennas d alemmas, llan wigad ad d-yaddin, ad d-iruḥen après lui. Ass amezwaru i s-id-yebda ccna Lwennas, ur teqqar nekk ssebba-s, xaṭer Lwennas yesɛa afud ameqqran. Zemreɣ ad d-iniɣ Lwennas-agi ixleq-it Rebbi i wakken ad yecnu s teqbaylit. Lwennas-agi yefka-yas-d Rebbi ifadden imeqqranen i wakken ad yeḥlu taqbaylit. Ayen i d-qqareɣ tura, 50 sna, 50 iseggasen aya, nekkini umneɣ yes. C'est un événement. C'est extraordinaire. Nekkini ferḥeɣ parce que ayɣer? Axaṭer yeḥya-d taqbaylit. Yeḥya-d isem n teqbaylit. Yeḥya-d isem n tmaziɣt. Nekkini, en dehors belli il s'appelait Mengellat, en dehors belli d aqbayli, nekkini, Lwennas, c'est un messie de la berbérité. Lwennas d aḥeddad n wawal n teqbaylit, d aḥeddad n wawal n tmaziɣt, d amjahed n tmaziɣt. D yiwen i ɣ-d-ifka teswat i wakken ad iḥlu taqbaylit. Lḥemdullah ya Rebbi, llan wigad qbel-is, illa netta, illa wiyaḍ, mačči ḥaca weḥd-s. Yewɛer lḥal i wabaḍ ad tettmeslayeḍ, ad s-tiniḍ, mel-iyi-d acu ad s-tiniḍ i umecwar Lunis n 50 iseggasen. C'est un périple, c'est extraordinaire. C'est pas donné à tout le monde. Je crois que c'est une faveur que la nature nous a offert pour vivre les 50 années de Lounis Ait Menguellet. Ad s-iniɣ yiwet lḥaǧa i Lunis. Lunis, aseggas n 67, en 1967. Donc, 50 ans. Ass amezwaru i sliɣ i Lunis icennu, nekkini sɛiɣ afud n teqbaylit. Sɛiɣ les tripes, les tripes-inu cennun s teqbaylit. Fehmen s teqbaylit, amennuɣ-iw n teqbaylit. Donc, c'est une continuité pour moi. Asmi sliɣ ass amezwaru i Lunis icennu, taswiɛt-nni lliɣ di Lezzayer. Lliɣ di Wehran, uɣaleɣ ɣer Lezzayer, uɣaleɣ ɣer Wehran. Ass-nni, umneɣ. Umneɣ, umneɣ belli, en dehors de la famille, en dehors du fait qu'il est cousin, en dehors du fait que nous sommes amis, en dehors du fait que tarbaɛt n tezyiwin, aṭas i yellan leḥwayeǧ i ɣ-icerken. Ẓriɣ belli argaz-agi ad ixdem lḥaǧa i teqbaylit. Umneɣ. C'est comme abaḍ yurga, yuki-d, ini-as ad xedmeɣ daki. Aw, na cciṭan, telliḍ daki, tu es là. Moi, je suis là. J'ai écouté Lounis, umneɣ yes belli argaz-agi ad ixdem lḥaǧa, amzun d abaḍ i d-yennan di targit, amzun d abaḍ i d-yennan iweṣṣa-yi-d, ur ẓriɣ ara amek, umneɣ ass-nni belli Lounis ad ixdem lḥaǧa. J'étais, pourtant je suis ni musicien, ni dans le domaine de musique, ni dans le domaine du chant, ni rien du tout. J'avais 18 ans, 19 ans, 20 ans. Ẓriɣ belli Lounis-agi ugin ad s-xedmen iḍebsiyen, l'enregistrement. Les éditeurs d'Alger ont refusé d'enregistrer. Nekkini umneɣ, ddiɣ yid-s à la maison de disques L'Oasis. C'était l'édition de disques L'Oasis. Et tella, amek i ẓriɣ deg sin zik, rue Khalifa Boukhalifa i tella, tessneḍ Muḥend Saɛid. L'Oasis. Cfiɣ mass-agi, ddmeɣ la guitare. Lounis, inu la guitare, mačči Lounis. Nekk i tt-iddmen. Nruḥ l'édition L'Oasis. Nekcem, nemmeslay nekk yid-s. Lounis était là, yettsetḥi, yettsetḥi aṭas Lounis. Nekk i yettmeslayen. Yekcem-aɣ l'arrière-boutique. Mi nekcem l'arrière-boutique, il nous a mis à l'aise. Il était courtois, ce bonhomme-là, c'est un arabisant, c'est un arabophone. Je crois qu'il doit être de Biskra, puisque l'édition s'appelait L'Oasis. D aɛrab, mačči d aqbayli, mačči d amaziɣ. Et il nous a très bien reçus, ṣaḥ, ṣaḥ. Voilà, il vient de commencer la chanson, de la chaîne 2, c'est le hit parade, c'est le numéro 2 après Atmani. Muḥend Saɛid, tecfiḍ? Atmani, c'était lui le hit parade. Tebɣiḍ, bɣiɣ-kem. Taɣect n Lɛetmani. C'était une très, très belle chanson. Nessefhem-as, ini-as, ihi, cnu-d akka cwiṭ. Icna-d akka Lounis s la guitare, et cetera. Waqila, wellah, waqila taɣect-nni, ddunit bḥal tiddas, mkul yiwen lxedma-s, unaẓur yezha ixef-is. Ilul-d lɛebd yettwaqqes, lehna yettwakkes-as, imeṭṭi n udem-is. Netta ne comprenait rien du tout. N'a rien compris. Mais, ini-as oui, ini-as oui, عندك الصوت باهي. لاباس عليه، ولكن Ilaq tɛerreb cwi. Ini cuf, lukan txenni kima Waḥed Yusef, ya Muḥend Serbilatay. Madame Serbilatay. Ay, Madame Serbilatay. Wellah akka. Mačči waḥed. Ih. Ini-as, nnas teɛref cwiya, ki tara nsejjel-k druk. Nnas muqel Lunis, nemsefham, ṭṭfeɣ-d jeddu giṭar-nni, neffeɣ-d, nruḥ-d. Ass-nni Lunis était déçu. Yenna-d, découragé. Idir Qasi, azul. Azul, Samuel. Ben, bonjour à lui, félicitations pour 50 ans de son anniversaire. Moi, je suis un ami de la famille de Wahab, de Lounis, de la famille Ouahioun. C'était marqué, c'est toujours à Lyon, toujours bienvenue à Lyon, à la ville de la gastronomie. Je sais que Lounis iḥemmel la gastronomie lyonnaise. Tiens, toujours marqué, c'est un peu chez Maroc, hein, et puis à très bientôt. Vous êtes connu, On s'est revu à Paris chez Cléopâtre, Brahim Nasser, qui était éditeur, avec Arezki Moussaoui. Ben, je souhaite une très, très bonne santé, félicitations. Inchallah, dans une dizaine d'années encore de plus, 20 ans de plus. Radio Tiziri. Voilà, kra n les témoignages a Lounis, d widak i k-issnen, quelle est ta réaction, ma sen-tesleḍ akka, ferḥen yes-k, ferḥen s 50 sna, illa gar-asen Lfahem Muḥend Saɛid, illa Wahab Ayt Mangellat, illa Idir Qasi aussi, qui a tenu à te souhaiter une bonne chance pour le Zénith. Ben, je les remercie tous. Ben oui, ça m'a ramené un peu en arrière de très longues années, 50 ans pour être précis. Justement, l'épisode de l'éditeur. L'éditeur, mais je suppose que ça, c'est un peu la norme. Quand un chanteur, un jeune chanteur, tout nouveau, inconnu, essaye de se faire une place, ce n'est jamais facile. Donc, ce n'était pas, disons, extraordinaire. Moi, je comprends ce bonhomme. Avec le recul, cet éditeur-là, ben, je débarque. Et en plus, c'était un arabophone. Wahab a raison. C'était un arabophone, donc il ne comprenait pas un mot de kabyle. Et quand il m'a demandé de faire un essai, je suppose que c'était pour jauger un peu la voix. Et puis, il m'a lancé une référence, sa référence à lui, à l'époque, c'était Wahed Youssef. Wahed Youssef. Wahed Youssef. Ça se voyait qu'il ne connaissait rien au kabyle parce que Wahed Youssef était relativement nouveau aussi. Et que les vraies références à l'époque, bon, Wahed Youssef, maintenant, c'est une référence, 50 ans après. Mais à l'époque, il venait de commencer lui aussi. Donc, ça se voyait que c'était quelqu'un qui ne connaissait pas du tout la chanson kabyle. Autrement, les références en la matière ne manquaient pas. Il y avait des artistes immenses. Il y avait Slimane Azem, il n'avait qu'à donner comme référence Slimane Azem, Kamel Hammadi, Taleb Rabah à l'époque. Non. Mais c'était ça. Mais est-ce que imir-nni, justement, widak icennun taqbaylit en général, ur tesɛi ara amkan-is vraiment di tmurt n Lezzayer, surtout à Alger, zik-nni, am akken i d lɛib, même ma temmeslayeḍ-tt-id. Yella waya neɣ xaṭi? Yella waya, yella waya, d imukan. D imukan. Par exemple, tura, am wagi i wuɣur nruḥ, mačči ur yebɣi ara ad yi-iseǧǧel, axaṭer cennuɣ s teqbaylit. Ur cukkeɣ ara. Axaṭer di lweqt-nni, ccna, c'est-à-dire, Après tout, les éditeurs, c'est des commerçants. Bon, il y a un public potentiel. Donc, ma yella ufan acennay a sen-d-yawin lfayda, ur sen-d-uqiɛ ara lmeɛna, yecna s teqbaylit, neɣ, c'est sur un autre plan. Taqbaylit, elle était opprimée. C'était une langue opprimée, une langue dont les gouvernants à l'époque avaient peur. Aussi puissant qu'il était, l'époque, les gouvernements qui se sont succédés irkul, je ne sais pas, ttagaden taqbaylit, la contestation seg-s i d-tettas, la révolution, amkan-is iban, amkan n teqbaylit, mačči d wa ad d-yasen ad ak-yini ur d-tewwi ara teqbaylit, d nekkni ay yesteqsin, d Leqbayel ay yesteqsin ma wwin-d wiyaḍ. Wamma taqbaylit teẓra acu i d-tewwi. Donc ttagaden-tt. Ttagaden-tt. I di l'époque moderne, imir-nni, l'après-indépendance, ttagaden f leḥkem-nsen, ttagaden f ikursiyen-nsen, ttagaden, c'est le pouvoir, ttagaden f le pouvoir-nsen. Donc, taqbaylit-agi, il fallait absolument l'écarter, la mettre de côté. Et tout, voilà. C'est au point, même à la télé, necfa-d akken i d-tebda, enfin, nettwali à la télé, au point ulac yakk inaẓuren-nneɣ, ulac anaẓur i d-sɛeddan di la télé algérienne. C'est-à-dire, ma iɛedda-d yiwwas akka yiwet n taɣect s uɣiwel. Nettḥiri d'ailleurs ma agil iɛedda-d yiwen unaẓur akka s teqbaylit di télévision n Lezzayer, non? Nekk icebba-yi Rebbi, di lweqt-nni, ma ad sɛeddin aqbayli di la télévision, ce qui était rare, ma ad t-id-sɛeddin, sɛeddayen-t-id, c'est par calcul. Sɛeddayen-t-id i wakken axaṭer ttwalin belli Leqbayel-agi, ma yella walan, meḥsub ur sɛiḍ wi d-ittɛeddin, yezmer lḥal ad, tu vois, il fallait s'attendre à une contestation. Donc, de temps en temps, il lâche un peu de lest, akkagi. C'était de bons calculateurs. Eh oui, tura tbeddel cwiya, ibeddel cwiya lweqt imi nettwali-ten kra inaẓuren ttɛeddin-d di tilivizyu n Lezzayer. Lewnis, donc, ur nettɛeṭṭil ara fell-ak imi ad nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef les 50 ans akka au Zénith. Kečč i yebɣan Zénith, neɣ d widak i d-iheggan tameɣra-agi pour le Zénith? Il y avait d'autres salles, l'Olympia, Bercy, neɣ tiyaḍ, tizeqqiwin nniḍen, kečč i yebɣan le Zénith, neɣ xaṭi? Non, pas spécialement. Le Zénith, bon, c'est vrai, c'est-à-dire nextar le Zénith f aṭas n leḥwayeǧ. Lɣaci ssnen-t, ssnen-t mliḥ. Gar-as d l'Olympia, yettsemma tamsalt imukan. Tamsalt imukan, axaṭer agar i yettawi le Zénith wala l'Olympia. I wakken s yiwet tmeɣra ad d-tessemlileḍ aṭas n yemdanen, ilaq ad nextir une salle tameqqrant. Saki, anat Bercy, Bercy bezzaf. Bercy, cukkeɣ ara. Donc, gar Bercy d l'Olympia, yettsemma le Zénith talemmast. Voilà. D'accord. Techniquement, les musiciens, d widak i yellan, i k-ittabaɛen, neɣ yella kra n wejdid ay yilin gar-asen, d'autres musiciens, neɣ xaṭi? Alors, en ce qui concerne le plateau, en ce qui concerne les musiciens, je t'invite à poser la question i Ǧaɛfer, azekka ad d-yas. Parce que c'est lui qui est au courant. D netta i yeẓran yakk lecɣal-agi, d netta yakk i yettkellfen yes-sen. Amek i s-tḥusseḍ i le Zénith-agi, les 50 ans, ẓriɣ belli que c'est pas la première fois i txedmeḍ Zénith, mais le fait qu'il soit les 50 ans de carrière, yella lxilaf neɣ ala? Wellah ma ẓriɣ. Ad k-d-iniɣ, nekkini, timeɣriwin ttagadeɣ-tent. 50 n sna neɣ ma, yettsemma bnadem, abɛaḍ i iḥemmlen ayen i ixeddem, yettagad ad ixaṣ di lḥaǧa, yettagad, on a toujours peur de ne pas être à la hauteur. C'est comme ça. C'est comme ça, malgré 50 ans, 50 ans d'expérience, ça ne m'empêche pas d'avoir le trac comme au premier jour. Donc, le Zénith-agi, ugadeɣ-t akken ugadeɣ les Zéniths i iɛeddan. C'est comme ça. C'est comme ça. Hat awal n taggara, donc ad nesmekti ass n lḥedd, 15 janvier, donc c'est dimanche prochain, ass-agi d lḥedd, donc mazal-aɣ-d kan ssmana, i widak i yebɣan, hat mazal imukan, donc il reste des places encore, si ar ass n lḥedd ilaq ad ɛejlen. Awal n taggara i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ, ahat, i widak yakk i k-iḥemmlen, neɣ widak i yettabaɛen la carrière-inek? Ad asen-iniɣ mreḥba yes-wen, mreḥba yes-wen, ad nemlil, surtout que c'est une date spéciale pour les 50 ans. Ẓriɣ, yettsemma ur ḍemɛeɣ ara kra n wid ad d-yasen ddan-d yid-i 50 n sna. Meɛni kul yiwen acḥal i d-idda, xaṭer meẓẓiyit lketṛa, yettsemma mačči la génération-inu, meɛni aṭas n la génération-inu, ad asen-iniɣ akk mreḥba yes-wen, timlilit ssarameɣ ad ken-tessefreḥ aṭas. Ad nefreḥ akken, ad ferḥeɣ yid-wen. U voilà. Asteqsi juste aneggaru, di tesfifin neɣ di CD neɣ di tuɣac, yella uxemmem neɣ yella kra i d-iḍehren neɣ mazal n tura? Ad yili, ad yili, ma mačči n tikkelt-agi. Tikkelt-agi, le Zénith, 50 n sna, yettsemma ad nesmekti ayen iɛeddan. Mačči ur t-rekkbeɣ ara, 50 n sna-agi ur ten-rekkbeɣ ara f jdid. Yettsemma rekkbeɣ-ten f wayen i yettwaxedmen. C'est logique. U yella ujdid, yella ujdid, meɛni u mazal ur zmireɣ ara ad t-id-swejdeɣ. Xaṭer ad nessewjad le Zénith-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ ur nezmir ara ad t-id-nessewjed uqbel mai, juin akkagi. Techniquement impossible. Avant. Dayagi meḥsub mačči d ḥasud, ḥesdeɣ agad i ḥemmleɣ, amer ttafeɣ, ḥefḍeɣ-tent, xedmeɣ-tent, ffɣent-d. Meɛni, on a des impératifs, on a des obligations daɣen. On a des obligations ɣef l'enregistrement. L'éditeur ur k-iqebbel ara. Nekkni nesɛa les éditeurs, on a des contrats akked les éditeurs. Ur k-iqebbel ara ad d-tessufɣeḍ akka uqbel ad tceǧǧleḍ. Ad d-tessufɣeḍ taɣect kan akka. Ur k-tt-iqebbel ara. Donc, aṭas n leḥwayeǧ, lɣaci ahat ur tent-ẓrin ara. Issi ur zmireɣ ara ad d-cnuɣ ajdid di le Zénith-agi, wala di tmeɣriwin ara yilin mbeɛd le Zénith. Nniɣ-ak alamma, balak ajdid-agi izmer ad d-iffeɣ mbeɛd, après la période n mai-juin. Dans le meilleur des cas. Voilà. Ma ajdid ad yili, ncallah. Tanemmirt. Donc, justement, après Zénith, il y a toute une tournée i theggam f 50 sna-yaki. Ad k-nini bon courage, ad nili dinna pour voir ce spectacle. Tanemmirt a Lewnis, et à très bientôt sur Lliɣ taxzant iɣelqen, seg wasmi akken i meẓẓiyeɣ, taktabt n lḥubb i sserseɣ, yuli-tt uɣebbar teqqim. Aɣebbar i tt-yulin, zwiɣ-t akken ay d-twali. Tenna-d wi d-yessakin, tɣil mačči d nekkini. Yeɛreq wul i tewriqin, taktabt uriɣ tettu-yi. Amzun ayen i deg-s yellan, mačči sɣur-i i s-d-yekka. D afus nniḍen i t-yuran. Nekk ur d as-ḥdireɣ ara. I lḥubb-is tin ttṣeḍḥi. Yes-s qeblen-k irkelli. Cebbḥen-k semman-ak tayri, ma d nekk iɛǧeb yisem-im. Acḥal i d-nettmekti ay ul-iw asmi nerɣa. I truḥ tmes-nni tuɣal d iɣed mi tensa. Yewwi-tt waḍu teǧǧa-yi temẓi-w mi yid-s tedda. Ula d later i ɣ-d-iqqimen, ay iɣumm-it wedfel n zzman. Ccna a t-id-yeskeflen, yesseɛreq-as imukan. Ya tayri amek i yuɣalen, muqel-d acḥal i beddleɣ. Ma d kemmin akken i kem-ssneɣ, i mazal yella wudem-im. A tayri mel-iyi-d amek akka teǧǧiḍ-iyi gar iberdan. A tayri mel-iyi-d amek akka teǧǧiḍ-iyi gar iberdan. Tecfiḍ asmi d-nemsawa, nessaɣ-d iṭij ɣef ussan. Tecfiḍ asmi d-nemsawa, nessaɣ-d iṭij ɣef ussan. Ussan i kem-iǧǧan tura uɣalen almi d iyernan. Kul yiwen yewwi-d tiyita, ḥuzan-iyi ur kem-ḥuzan. Mazal, mazal, mazal. Mazal-iyi heddreɣ fell-am am akken ḥebsen lewqat. Mazal-iyi heddreɣ fell-am am akken ḥebsen lewqat. Ɣas ttwaliɣ di ṣṣifa-m ur umineɣ zzman ifat. Ɣas ttwaliɣ di ṣṣifa-m ur umineɣ zzman ifat. Ɛemdi ad amneɣ nnam ma tfehmeḍ deg-i ur kkat. Ḥaca ayagi i d-yeggran fell-i ur tettbeddil teswiɛt. Ulac, ulac, ulac. Ulac ayen ilhan am kemm, ulac i yerẓagen annect-im. Ulac ayen ilhan am kemm, ulac i yerẓagen annect-im. Asmi akken i yumneɣ yes-m, tessendiḍ-iyi-d ifassen-im. Asmi akken i yumneɣ yes-m, tessendiḍ-iyi-d ifassen-im. Ḥefḍeɣ d acu i d asirem, temẓi-w ad yid-m teqqim. Txedɛ-iyi, txedɛ-ikem temɣer tessebɛed-iyi isem-im. Ass-a, ass-a, ass-a. Ass-a ḍalleɣ walaɣ nnger n ẓẓerb lesnin. Ass-a ḍalleɣ walaɣ nnger n ẓẓerb lesnin. Ur tẓerreḍ iseggasen ḥaca fell-i ad d-steqsin. Ur tẓerreḍ iseggasen ḥaca fell-i ad d-steqsin. Teẓriḍ kul tizya ur tessen, ssnen-kem qbel ur ɣlin. Seg-m ur ttnekkaren, mebɛid i kem-id-ttwalin. Dayen, dayen, dayen. Dayen ẓriɣ ifat lḥal, mačči am asmi meẓẓiyeɣ. Dayen ẓriɣ ifat lḥal, mačči am asmi meẓẓiyeɣ. Ur icbiḥ fell-i wawal, taktabt-im ad tt-sserɣeɣ. Ur icbiḥ fell-i wawal, taktabt-im ad tt-sserɣeɣ. Ad ǧǧeɣ yid-i lexyal i wakken ad d-ttmektayeɣ. Mačči deg uẓekka n wakal, deg wul-iw ad kem-neṭleɣ. Tayri. Tayri deg wul-iw ad kem-neṭleɣ. Lewnis Ayt Mengellat imi nesla, akka ihi i la yettheggi le Zénith n wass lḥedd i la d-iteddun di les 50 ans donc de la carrière Lewnis Ayt Mengellat. Sibda ad d-isewjed iman-is, ad nkemmlet akka tadwilt-nneɣ, kenwi d kennemti la ɣ-d-yesmuzguten si rebɛa n tɣemmar n ddunit. Qqimet-d akka yid-neɣ di Radio Tiziri. Sibda ad d-isewjed iman-is akken i d-nniɣ umɣid bac ad aɣ-d-yefk kra isallen, ulac aṭas, aṭas. Mais apparemment llan kra isallen f ddabex uḍar, surtout ayen yeɛnan ddabex uḍar. Tmurt-nni berka-yi, d lemḥna n tmurt-nni berka-yi. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weddɛeɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. D udem-iw i ibeɛden fell-am a yemma, ula d nekk urgaɣ uḍan ɣef annect-a. D udem-iw i ibeɛden fell-am a yemma, ula d nekk urgaɣ Ya ten-ixḍa Rebbi, ur ɣ-fkin lehna. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weṭreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Sslam-iw yettaweḍ-iken-in ay atmaten-iw, ala kenwi i d-icerken d wexxam-iw. Sslam-iw yettaweḍ-iken-in ay atmaten-iw, ala kenwi i d-icerken d wexxam-iw. Ɣas di lɣerba i lliɣ, ḥudreɣ ɣef nnif-iw. Ɣas di lɣerba i lliɣ, ḥudreɣ ɣef nnif-iw. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weṭreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weṭreɣ. Ɣas akka weddreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Ḥamid, mi nesla di Radio Tiziri. Isweǧ-d iman-is atan yid-neɣ, waki d Amɣid. Azul. Azul a Ḥamid, azul i yimsefliden d tmesflidin n Radio Tiziri. Amɣid, ihi ad naf gar-aneɣ kra n dqiqa. Radio Tiziri. Imsefliden, timseflidin, azul fell-awen, azul fell-akent. Akken tuɣem yid-i tannumi mkul lḥedd, ttawiɣ-d kra isallen ɣef ddabex uḍar. Ihi nuɣal-d i wakken-nni ad d-nefk ayen yeḍran di ssmana-agi iɛeddan, ayen yeɛnan ddabex uḍar, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura-agi n l'Europe. Di tmurt n Lezzayer, d acu i d-yeḍran di ddabex uḍar, imi zemreɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, si le 28 janvier, plutôt le 28 décembre i iɛeddan, imlaɛbiyen di tmurt n Lezzayer atni en vacances, imi ad uɣalen ad kemmlen le championnat le 20 janvier d-iteddun, d rraḥa tameqqrant, rraḥa tameqqrant nezmer ad d-nini. Hat, j'espère ur d-skettaren aṭas n lmakla, ma ulac, neẓra amek ad tkemmel liḥala, imi di tmura n l'Europe neẓra wakken reprenin à partir du 1er janvier. Par exemple, en Angleterre, dès le 2 janvier, neɣ daki en Espagne, neɣ enfin en France. JSK tlab, donc, timlilit-ines taneggarut akk i tlab d la Coupe d'Algérie. Nettat d Belouizdad, anda terbeḥ yiwen yiswi ar wulac. Bgayet texser daɣen, toujours la Coupe d'Algérie, yiwen yiswi ɣer wulac nettat akk d Nehd. Timlilit-nsen ad yilin ussan-agi i d-iteddun, donc ama d le 20 janvier. Anida JSK ad d-temlil, donc, ad d-temlil le champion, ad d-tuɣal le championnat d'Algérie, pardon. Le mercato d'hiver, d acu i d-yeḍran ussan-agi kan, mi JSK tewwi-d rebɛa imlaɛbiyen, anda yella Batic, aneggaru akk i d-tewwi, pardon, Sofiane Khalili, Thomas Izerghouf, yakk d Mehdi Benaldjia. Rebɛa imlaɛbiyen ijdiden i d-tewwi la JSK. Ḥennaci reste optimiste, d'après lui, ɛla ḥsab les recrutements-agi i d-xedmen. Donc, ad netbeɛ le championnat d'Algérie à partir du 20 janvier, s lǧemɛa 20 janvier, ad nuɣal ad d-nawi isallen ɣef yeɛnan talɣuɣa di tmurt n Lezzayer. Bɣiɣ kan ad d-kurijiɣ iman-iw, imi ɣelṭeɣ timlilit i tlab, donc JSK d la Coupe d'Algérie, nettat d Feǧǧuǧ 1-0, anda markin di dqiqa tis 84, dqiqa tis 84 kan i markin ɣef, donc, iswi. Pourtant, l'équipe akin Feǧǧuǧ, c'était une équipe très abordable, en tout cas, di la Coupe d'Algérie. Force est de constater, mais d dqiqa tis 84 i markin ihi iswi, i markin Boulaouidet. Si lǧiha nniḍen di tmurt l'Espagne, zemreɣ ad d-fkeɣ isallen ijdiden, neɣ ayen yeɛnan ma d talɣuɣa di tmurt l'Espagne, ma d ayen nniḍen. Par rapport à la Coupe du Roi, neɣ d timlilin i d-iteddun. Di le classement, les hommes de Zinedine Zidane d imezwura, donc toujours di le classement, s rebɛa n tneqqiḍin, la 16e journée, donc ass wis 16 di talɣuɣa-agi. Deffir-s d Séville, 36 tneqqiḍin, imi Séville d tis snat, ɛla xaṭer sɛan un match d'avance, donc ɣef Real Madrid akked Barcelone, 17e journée. Barcelone s 34 tneqqiḍin di wass wis 16 di talɣuɣa-agi, 34 tneqqiḍin. Real Madrid, donc, i ileɛben iḍelli, mi terbeḥ xemsa yiswiyen ar ulac, nitni akked Grenade, xemsa, 5 buts. Donc, c'est un score plutôt pas mal. Séville, si lǧiha nniḍen, terbeḥ rebɛa yiswiyen ar ulac, nitni d Real Sociedad. Barcelone akked Villarreal, tameddit-agi, atnin akka tura lawan akka d-heddreɣ, ad ttlaɛaben Barcelone contre Villarreal. Ass 14 di janvier-agi d-iteddun, Barcelone ad truḥ, donc ad testeqbel Las Palmas, donc le championnat toujours d'Espagne. Dimanche 15 janvier, Séville, Real Madrid. Donc, le championnat amezwaru, netta d wis sin, neɣ d wis tlata, ça dépend le score ad texdem Barcelone. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, imi Real Madrid tlab yakka di la Coupe du Roi nettat d Séville, terbeḥ-itt s tlata yiswiyen ar ulac s sshala. Yerna di temlilit anida ulac imlaɛbiyen imeqqranen am Ronaldo neɣ am Benzema, yellan di le banc de touche. Ronaldo, il était en repos, imi Zidane, même contre le deuxième du championnat, il s'est permis, yeǧǧa Ronaldo en repos, il s'est permis, yeǧǧa Benzema comme remplaçant. Annect-agi isbeggen-aɣ-d belli Real Madrid, amek ad d-iniɣ, Zidane yessen ad iḍewwer imlaɛbiyen n terbaɛt-is, imi tura nezmer ad d-nini akka, ulac les stars purement di Real Madrid, imi kul yiwen umlaɛbu yesɛa amkan-is, ama d Isco, ama d wiyaḍ. Donc, lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ, imi kul amlaɛbu yefka-yas lqima-s. Neẓra wakken ussan iɛeddan ulac Gareth Bale, mi ɣas akkenni Real Madrid tḍewwer, tlab lɛeb-is u terbeḥ, ɣas akken ulac Gareth Bale, ɣas akken ulac Ronaldo, ɣas akken ulac Benzema. Lḥaǧa ibanen daɣen, ma ilin imlaɛbiyen-agi, yettban-d llɛeb daɣen s lḥaǧa izaden, lḥaǧa yelhan kter. D acu, Zidane isuɣ-asen tanumi, imi kul yiwen umlaɛbu ilaq ad d-isbeggen amkan-is, ilaq ad irbeḥ amkan-is di terbaɛt akkana. U kul amlaɛbu yesɛa lqima-s, u ɣas akkenni irebbeḥ timliliyin. Imi atan mu yeǧra, Rebbi ad s-yedbeɣ, 36 les matchs sans défaite, donc consécutif, il a atteint le record i teṭṭef niqal Barcelone, yewweḍ-d à leur niveau, mebla ccek, ma yerbeḥ le match i d-iteddun, ahat, donc ad ibati un nouveau record, Zidane, ihi, aseggas, qrib aseggas tura, gimi i yeṭṭef tarbaɛt Real Madrid. Yugar yakk ahat widak iɛeddan di Real Madrid s les statistiques neɣ s les résultats-ines. Les statistiques imi d-nhedder fell-asent, Real Madrid s 45 n yiswiyen i markin ar tura, d imezwura di l'Espagne, deffir-s d Barcelone s 41 iswiyen, mbeɛd d Séville s 39 iswiyen. Si lǧiha nniḍen, Real Madrid c'est 308 tirs, Barcelone 263, l'Atlético 238, anida 20% taux de réussite di tir akkana pour le Real Madrid, 19% pour Barcelone, 16% pour pour l'Atlético. Si lǧiha nniḍen, l'Atlético, d-fkeɣ un classement par rapport à les buts encaissés. L'Atlético 14 n yiswiyen. Real Madrid 14 n yiswiyen, Villarreal, nitni akk i ifazen, imi encaissin kan 11 n yiswiyen di talɣuɣa n tmurt-agi n l'Espagne. Si lǧiha nniḍen, nezmer ad nruḥ ar l'Angleterre, ad nvoyaji, ad nezger, donc, lebḥur. Zemreɣ ad d-iniɣ belli di l'Angleterre aussi, Chelsea qui domine le championnat, 46 n tneqqiḍin deg wass wis 20 di talɣuɣa-agi n tmurt n l'Angleterre. Liverpool s 44 n tneqqiḍin, Tottenham s 42 n tneqqiḍin, nettat d Manchester City. Ass n 14 de janvier, ki d-iteddun, Tottenham ad tlɛeb nettat West Bromwich, donc la troisième championnat, ay tlɛeb nettat West Bromwich. Le match i la nettraǧu, timlilit i la nettraǧu, Leicester City ay tlɛeb nettat Chelsea. D acu am akka Izzayriyen, neɣ widak yettabaɛen Leicester, ḥemmlen aṭas Riyad Mahrez yakk d Islam Slimani. D acu ur ttilin ara di Leicester, imi tella la Coupe d'Afrique, tebdu le 14 janvier, donc atni nitni d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Donc, mais d acu, nezmer ad netbeɛ quand même le match-agi ay lɛeben di l'Angleterre pour le championnat, ad d-nawi les résultats ssmana i d-iteddun. La Coupe de CAF, mi t-id-nniɣ, ad tebdu le 14 janvier. Rebɛa les groupes, comme d'habitude, le groupe A d le Gabon, Burkina Faso, le Cameroun, yakk la Guinée-Bissau. Le groupe B d Lezzayer, yakk d Tunes, Sénégal, yakk d Zimbabwe. Le groupe B, wakana. Le groupe C, Côte d'Ivoire, nehni, la République démocratique du Congo, le Maroc, yakk d le Togo. Le groupe D, le Ghana, le Mali, l'Égypte, yakk d le Rwanda. D-smektiɣ belli taqbuct-agi ad tt-lɛeben di tmurt n le Gabon. Ass n ssebt 14 de janvier, le match amezwaru, donc le Gabon yakk d la Guinée-Bissau à 17 heures, deffir-s Burkina Faso yakk d le Cameroun ɣef 8. Tamurt n Lezzayer, neɣ Lezzayer ad tlɛeb ass n lḥedd 15 janvier contre le Zimbabwe, timlilit-nsen tamezwarut ɣef 5 n tmeddit. Mbeɛd sin akin deg yiḍ, Tunes ay lɛeben nettat d Sénégal ɣef 8. Tanemmirt imi ɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt, ad wen-iniɣ ar timlilit. Ar timlilit, a Maɛid. Yaw ad t-nemmagret ɣer tizi, yaw ad t-nemmagret ɣer tizi. Ay iḍall-d weɣrib, iḍall-d, ay iḍall-d weɣrib, iḍall-d, ay iḍall-d wudem n lemri. Iḍall-d wudem n lemri. Maɛtub Lwennas, taɣect-agi n Maɛtub, tadwilt-agi nneɣ tafessast, imi daki ad tt-nextem. Ad awen-fkeɣ ttiɛad s yiwet n nnuba ay yettwakelsen, imi on sera pas en direct dimanche prochain. Mais ad tettwakles yiwet n nnuba, ad nuɣal ɣer si zik, ɣer tura, tadwilt i d awen-ttqeddimeɣ yal lḥedd si 7 alamma d 8:30 d 9. Di widak yakk ad d-yuɣalen ɣer daki ɣer Radio Tiziri si lǧemɛa, teẓram si wass lǧemɛa i nbeddu-t les directs, donc ama d Jeǧǧiga, ama d Yeḥya, d Malika, deg wass n ssebt ad d-temmagrem gma-tneɣ Kamal Kulali. Ad d-temmagrem aussi d Ḥmed i d-yuɣalen ɣer tezlatin n ccna, enfin, du moins, c'est les dédicaces. Lila si 4 ama d 6, Fazia si 6 ama d 7, si 7 ar 8, ar 9, nekkini ad d-temmagrem. Wari lḥal, tettimɣur Radio Tiziri, mačči d ten-id-mmektiɣ yerkul. Ḍemɛeɣ tesɛeddayem lweqt ilhan yid-neɣ. Win ur tt-nessin ad tt-imel, win tt-issnen ad tt-imel i wayeḍ. Akka, akka, tuɣal tawacult tameqqrant, Radio Tiziri, www.radio-du6tiziri.com, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, kenwi yellan di Kanada, kenwi yellan di Marikan, kenwi yellan di tmurt n Leqbayel, surtout tamurt n Leqbayel, imi ttakeɣ azul d ameqqran, tin i d aɣ-d-isekkren, tin i fell-as i la nettxemmim, fell-as i nettili, fell-as i nettidir. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, iḍ ameggaz, tirga lɛali.